Ngumbono osele uthande ukuqheleka kwesi sikhululo senqwelo-moya. Sukela mhla abemi beli babuya eNigeria, isikhululo sehambo ngomoya i-OR Tambo ibe yindawo yemvakalelo, ezovuyo nezodano. Iintsapho zilindele iintandane zazo ngethemba lokuba bazokubuyela emakhaya. Abasebenzi abaphuma kwisebe lophuhliso loluntu baselapha ukwamkela kunye nokunika unyango lwengqondo kwabo bathanda ukwenziwa oko. Abo basindileyo kweli shwangusha bangena apha, akukho nto eninzi bayithethayo ngaphandle kwelithi badiniwe kwaye bafuna ukudibana neentsapho zabo. U-Anthony van der Bijl ubhujelwe yinkosikazi yakhe nengumama kubantwana aba-5, kodwa uthi uyazi ukuba ukwindawo engcono. We was lying not far apart from one another. Her last words to me was, keep on praying. And that's what I did before she passed away. I'm quite satisfied. Although she died, I know it's a pain. But I know for sure 100% she's with Jesus Christ. Ngokubhekisele ekudilikeni kwesakhiwo nabantu abaphulukene nobomi babo, uVan der Bijl uthi oko akusayi kumtheza mandla ekuyeni kwakhe eNigeria. Uthi abo babhubhileyo bekufike ixesha labo. Obviously will I go back to Lagos because this is where I've, for the first time in my entire life, meet Jesus Christ himself. We call them Matthias of faith. And they got their rightful place. Ingcaphephe kwezenzululwazi zisasebenza ekubuyiseni imizimba yabo babhubhileyo. Ngabemi boMzantsi Afrika abayi-84 abachazwe njengababhubhe kule ntlekele. NdinguZikhona Tshona, e-OR Tambo International Airport.